Oh, Beladiang. Oh, Da Paua. Dah sampai ke? Iko rumah kawan lah. Wah. Lai ndak sasek ke di salon tu? Nah, kawan, jadi awak pernah ka siko, basuruh cari lamak surang. Untuang ado Cik Komek dia, kawan. Intinyo jalan ka siko, awak. Eh, non, non. Gue bentar lo. Aku ambil minum lo. Itu minum kemarin tu. Ini potong aja bawa lah, wah. Ang kaluan se kue rayo lah, yo. Pek lah. Ah, rumah Caca tadi, ya. Malam bantu aku untuk luluhkan dia. Bintang bantu aku untuk tenangkan dia. Halo, Dek. Makasih banyak, Dek. Dah lah sampai mah kawan Da ko, Dek. Samo-samo, Da. Beko kalau ado baa-baa, kabari se yo. Yang, bikinin kopi untuk kawan abang. Dia dari Padang nih. Oh, iya, iya. Itu bini kawan? Iya, baa tu? Ndak, Wan. Lu rancak? Lai, Wan.